Pu Zo Khai, ZM founder, amah hun i pia ding a, hong kahto hen la, tua khit ciangin ah, pahtawina in ah puan hong silhsak dingin ah Sia Piang Tegel, ZM advisor, Piang nih sam dih ni. Oh, Sia Pau Muan tawh maw? Sia Piang le Sia Pau Muan kahto khawm vo le. I zinmangpa maitai na sau ia. Online a bel hang phekphek thei mate. A hang kisian suah khin ta ci maw kai ve. Tua mana kei wan nei ngam kai ve. In Pu Zo Khai pen lasak zong siam ei, laphuah zong siam lai ei maw. In minam it mahmah i manin ah Zomite mawtaw bangin ah a pai hi lehang, i kibul loh nading, i lampial loh nading hong deihsak lua, Zomite hong it luang vei luai cianga khat veivei ciangin ah itna tawh hong tai zel, a hangkhia zel hi in ah, minam a it mahmah, Zomite a it mahmah, Malaysia gama galtai a hih banga a om Zomi tampi takte i maban ding a na mukhol, i maban ding saupi hong khualsak a, Zomite hong it mahmah i Pu Zo Khai, ZAM zum hong phuankhia pa hi. Khatvei ngaihtakin a khutbetna pia ziahziah lai ni ei. Kei hong kila ngaklah mahmah bel hun man dia kingaklah hi lel in teh. U Leng Tong Pau no phawk pak ing in. Mipi mai-a thu i gen ding cianga ci se e maw man. Ka gen ding tam lo mahmah in bang gen lo ding ka hiam cih tawh buai zaw ing ci se e maw. Kei zong tua dan lian tuni in tuzan banga na na ngaihsun khol in, nawngkai a zingsang thawngte ngaihsun ding ci, zingsang a ngaihsun in phamawh kei, hun ciangin a Pasian in hon pia lel in teh. In nungak nih kingai in ah, nungak nih bel i sam ken ciam mata. Nungak khat le tangval khat kingai, a nungak in u nong ngai takpi hia cin, a pasal zongin a khum pen ding, a tom pen ding ngaihsunsun in, a tua ngaihsutsut laitaka nawngkai savat khai tam maw. Bang a na mawk ciakciak ci phei mawk mawk. A tua bel a nungak a dia a hoih penpen dia a ngaihsut laitak ai ve maw. Tua danin ah kei a zong hong pusuak mel thei khangin. Zanin ah nuniang zan hal maw zan. Nuniangte phuai hong pai. Hon hual gawp e maw. Kei a zawm dikdek hin. Na bang vak pah setsat e maw. Lungdam mahmah i nupite pawl. Ai, i kilapna bel lauhuai sa pek mah. In bangbang ai zong na tuni in a masa belin ah i biak Topa Pasian mate. Tuni in ah ei unau teng thu kihilh ding, kei Australia pana hong pai hi zenzen lo zaw in ah kum 20 sung tak eite pilna siamna a om het lo. Pil bel pil lel nu cia matak. Kei bang pil het lo kai te mah. In i pilna, i thahatna le i siamnate om het lopi mah, hong kinawngkaisakpi mah, i ziat i vei pan i nung pana hong kidawt, hong kisui kim lai mah in ah i Topa in hong kalsuanpih in ah kum 20 tak ZAM hong cing thei. Hih tan lam hong pi Topa in a masa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Tua a ci ding hang pai ka ve. Ka hun a man ta e tun. Note mai-a Pasian phat ding hang pai ka ve kei. In ah tun ah Pasian hong ompihna le zong kiza nuam mai kha ding, pawlkhat belin gilkial le le khawl mai in a ci zong om un cin maw. Ahi zongin ah hih tantan a kisam a 2011 maw, 12 i hiam khat a, Kamungte pawl om lai, ZSM a kipat zawh deuh maw. Kiphungcing peuhmah in. Tua ZAM min tawh kiphungcing ta ih cianga hihte hong kisilh masaksak tungtanga, ka mai-a i Sia Pau maw, Doctor Pau ka behpa, Pa Pau in ah, Pa Pau Cin Sian Pau gen kei. Na na ngai dih te amah dong na na nui chiuchiau in cin. Kei gen ding teng amah hon gen to ciatciat e. Hon gen to ciatciat, mipi lah tul a tul thum li val khong ci. In gamlum kei ta uh ahih ciang ka thugen hong tom peuhmah, minute 28 khawng bek hi nuam ing, ka mangngilh kei le maw, sanggamte pau le ka zuau si le. A tua bel ka tuak phei cianga ka mungin Australia pang pai lawmlawm, tua tan bek gen, cihtak kei. A guai a hi cihtak le cihtak lo cih bang, a bangte pawl gen dia, a bangte pawl gen lo ding hia, kei zong a buai hi ta veng aw. A papau gen sa teng hon hih to kik leng lah, hong kinuam, hong kipak ta het lo ding, gilkial. Tua in bel ai le, a ne kawmkawm zong om lel in maw inn mai-ah, ma Chin Hu Stadium ah e, i zum khang deuh ah hin. Ka gen nopna bel, thusau gen le thutom gen hi lo zaw inah, tuni a kong paina pen hiah Sia Khuppi ten hong vaihawm siam inah, aw, a thak khat lai inah mau tung zongah ka lungdamna hotel bang kei taw ta mahmah e. Kiphatna lo a ko innkuan bang a kei nangawn a zinzin zaw deuh bang hotel khawng kei tung ngei lo ve. Ina a masa lai bang a Sia Pau Muan a ina na thei lai. ZAM ah ka giakpih ding om lo, ka tute sam hong pai phei ua kei ua khia. Ma khawng a, cina misi i phamphamte khawng hong pai khial le nawng kai te cin. Hong giakpih ding a sam ve te maw. A tua dan a kei a om kim lai tu tung ulian taktak dan a neu lingleng na pin maw. In ka zintunna bang Opus maw, Opus maw thei kengin tua ah tung len lan inah kitawta kei mate. In kei guak bang zai lua kisa kithalpal zazen in. Nuniangte lap bang phawkphawk zazen. Tua teng san bang hon lam le nuam zaw lai ding. Inah tua teng i nuih na pak ding ci mai nin tun na nui nawn kon lam mate. I ZAM kipat cil lai inah hih bang inah Pasian in ama min i phat theih nadinga lampi hon bawlsak nadingah bangteng kiphukha hiam cih leh, a vekin gen leng kuamah nan ne nawn lo dih cian a themcilik hon gen ningin ka lungdamna zong hi pah. Muanna i ngahteh a thupit dan maw? Tuna zong hiah a sem teng bangbang hileh muanna na pia un maw? Khat le khat i kimuanna in amau bel muangta leng muangta kei leng kibang lele na ciu le bel a thu tuam in cin kei tawh pangkhawm pah ninah. Kei ka kipat a ka seppih teng in muan cihtaka hong muanna in kei hong thalawpsak e. Tuate zong mavang e. Daupai pah lel, lau zong kinei lo pah. In ai zong ka zi ka ta dia ka ngaihsut kikte bel a heu suak peuhmah dia ve tua laitak maw. Numei gina lo bang hileh mate. In ai a man zong ahi theih za thungetna tawh mapang phun lohna tawh pang i pasalte khawng maw i phun sansan leh lem lo het lo i tengah YP-te zong pai ven maw. Khatvei hon gen lai ning ei tuni. Tuni a ka thugen ding hih leitung bupa human rights a kici tawh a hong kilehbulh le zong ei tua a dia a ding hi lo in Pasian le Zomi a dia a ding hi ve maw. Tua ahih cianga i zi pen i it ding, aana i lah ding, i khuttumte bangte hi lo. I thuneihnate laka hap gamgam ding lo in i it ding ve maw. Tua mah bang Pasian an sawl bang i zi pen pasal a ut bangbang a sai ding hi lo. Na pil zawk uh le bel na sai un la maw, tua hi kei le buaihuai peuhmah in cin. A pil zaw khol lo khawngte na pasal uh Topan bang ci a Adam a bawl a, a pasal a support ding ci a, support a ciah khiatna thei ang mate. Mentally, physically cin, lungsim lampang hi ta leh, thahatna, nasepna lampang hi ta leh maw, tuate a support cin. Tuna support hi loin a nung pana a mengpia dana, a commander khawng peuh i suak zanzan leh i innkuan hoih lo ding e maw, nuam lo, i taten zong nuamsa lo e. Tua ahih teh i pasal zahtak siam ni maw. Tuni numei tengin hong mudah ngel nu ci ai mata. Tua bel bang ka gen nopna hiam cih leh tua hun laitaka kei Malaysia ah kum 3 le kha 1 thong, Samoian camp ah ka thuak khit cianga ZAM hong kipan ci leng. In tua ka zi le ka ta, kum 3 le cih khawng a phaina mah i Mali ka pai zawh cianga a suak hin ka tapa u pen. Amah zong tua gau teng mah zong lel in maw. Dik mahmah nu le pa mai-ah phun ngei vet lo, pau nial ngei vet lo, a naute zong hap ngei vet lo. Ai a, aw, cin. Phone bang set leng palikte na delh laitak bang phone bang set leng tawi lian pa cih kawm le a lawmte kiangah tua lamah tai vo, tai vo ci ne. Ka cihnopna, bang a seng kineih khawng na na hih ziahziah uh e, palikte khawng tawh. A taktak i gen ciangin a ol tawh kibat ham aw, minam a dia i kipiakkhiat takteh i zi i tate kidon man lo. Ka piakkhiatna tam lua e kei bang maw. In Mali ah na sem lo a hih bang I minam a dinga lampi khat Pasian in veina hon pia, ka kianga ka sanggamte, ka kianga ka pate, u bang pa banga ka neihten zong hon muang ahih cianga, khua a, Zangkong a, Kawlgam a om ka zi ka ta nangawn sum pek khat zong khak lo. Nan sem ning ei, i minam a dinah ka len dong cin, ka len ding ka cancel toh bangin lau peuhmah dei ve ka zi maw. In UN ah va kihangsakin va cancel giap. A tua dan ahi ngam nam nai ta maw ei mi lakah. Tua hanga Doctor Susila bangin khatvei a non nekpih uh a, nang refugee te hero hi teh hon cin, hong kiphat bel hi kengin maw. Zong hi pian mai ning e leh mate. Amau cih a gen. Zong kinuam pian lele maw. Pek khat zong hi san na hi tuan lo ahih cia. No zong sum tuan keu cia. Hi na, ka piakkhiatna a liat Pasian in zong sathau ni le in U Hang Kapte bang tawh ko ka nolh ni ka ciah suk uh cia, a khitui a luang pakpak a niangtui a om khong zuau a gen hi lo kei maw hiah, mi tampi in en di ven maw. In ka gen nopna i pasalte, aw numei zong in a sem thei lo ci lo kei, i numeite thupi sa luang hiah, Zo ngek bang peuhmah dena a pau kiau ziau bang tha ngah peuhmah kei ve. Ka mai-a ten sau gen lua a ci bel hi kengin ci se. Ci khin gige in. Hi dante khong zi in nei leu cin nuam peuhmah dei ve. Amau an hek hek hi napi in nang a makai mah suak leuleu le. Numei pil a thupit dan maw. A tulaitaka ZM tanute bel thupi sa lua ngei. Lungdam mahmah, ei tengin Pasian phat khawm thei cian a maw. In tua banga kipek to ina, ei mi sunga i kalsuan zia a ki, Kawlte pau khong kawm mai leng a kiluan mu to maw. Khat bang a kipankhia suak kai ve, na phawk khak vet loh ding nidanga. Tun bel hi tenga no a sanit manin na na kalsuan uh cin. Tuan lai-a kei ute teng pate teng in hon teel ahih cia, a thu sung masapi pen kaih cia maw, Zomi Association of Malaysia a pianna dia thu sung masa kaih cianga, a tua min mah zong a kikipsak hin. A tua cianga muanna teng hong kipia in Pa Kimte, Pa Tuang, Pa Kim Hau Kim maw, amau SB, tuna Oregon State ah, Portland ah om ina, khatvei zong 2015 in va hawh in, metpi khong hon velpih pin, Pa Kim aw, ken hite kin nawn kei veng aw ka cih leh, pai aw, man kizaih peuh in. In amah bang ka it mahmah phat deuhna pen ka pa, Pasian nasem a a vakvak ka pa zong ko unau teng bang thu zong hon hilh man lo a mate, Pasian nasem a a zinzin in, nidangin ama khan lai-in a Tonzang gam khong, ya, Tedim myone, Tonzang, peuh khilo na Khalkha nangawn ah Siapi Vung Cin Thangte pawl bangin na na samin a nun it luai cianga vok khong non na gawhsak. Sia Vung aw, na tate kei kianga sang kahsakin tan 10 a on dong cin. Ka pa pil sa peuhmah. Hih pan hon phat pak ningin maw, amah 2010 a nusia i leh na na hazak on la maw, a si khin hi. En ka pan ka cimawh phial zongin ah ka tate kei ang pan khangsak nuam zaw ing e, ci-in na na pia lo ve. I minamte sunga khangnote, haksatna thuakte, hoihtaka study liantaka bel, documenting tawh ka hih hi bel hisap kei in ah ka muh toh dana nu le pa tawh khang khol lo a, tua dana a kikhakkhete a lem lohna khat tampi tak om e maw. A gen khol kei uh ah, tuate social, amau i social life mah na, mi tawh kizop zia hi ta leh, nu le pa, u le nau, beh le phung tawh kizop zia hi leh hong haksatna nei uh, kuamah kiangah gen ngam lo. Ka pa pil sa ing e, hih pan hon phat pak ning e. In tua zah donga amah a ki-it hi in, Zangkong a pai cianga tua hun lai-a Pa Khual Kham, Pu Khual Kham, Pa Kim i papi ahi ve. Pa Kim pa bel Pu En Za Lang maw. Amau ka pa it mahmah e. Siang gen leng SB na mu leh, zahtakna hon pia ing, ka pa a dina maw, ka pa ka itna tawh. SB tengin ka pa it pia it ve aw. In, a tua teng zong bel tam sut lo kei nin, Pa Kim ka it luatna, ka pa bawl luatna bang thupi ka sak mahmahna khat bang om lai hiam cih leh, ko camp sungah om khawm in ah, minam vai khong kikumkum e. Amah ZNC hi in, ko tua amah Pa Lang, ken Pa Lang En Za Lang tapa ahih lam tel nai lo e. In tua le hih Teizangte mahmah mudah veng aw. I pu i pa khangpa i neihsuk i khi teng mah nik them ciliklik man khong tum na khek to in i pitek teng na na khem mangin tuna i Zo khi teng zong om nawn lo ka cih le hong nui nannan e Pa Kim maw. Zokhai tua na cih maw, kei zong Teizang sit kingkeng hi veng in ci e maw. Ei hi maw Pa Kim, tua leh Teizang zong a dik a mi e tua leh ka cih leh. Lamdang kei bang i leng tawmvei bek nuak ding e maw. Pa Kim amah a maisuah zong kidang lo, ka kizop dan mah hi to in. Aman hon ta it a hon na pakta mahmah hin. A tua teng tawh kikhawmkhawm ka uh ciang ua, 2006 June kha ni 7 ni a, Zosai ah a makpa le Haupi pana Khampu. Ken a passport minte nangawn a lot ngah setset lai ngen. Amah Ensuan Kham hi na yang a passport a an a kigelh khia lai cia. Khampu ka ci hang a, a minpi na lo hi leng a kitel lo lo ding, An Suan Kham hi miau ve maw. In amau gel Cinpi tawh, amau gel i sai a maw, Zosai, Zosiam ah meeting nei in mi 62 hin, mi 62 lakah mi nih, numei no nih, tun bel pasal nei ta uh in ah, Siamah Nuampi le Pa Tuang Thang Lian Tuang Vice President masa pen. Tuate tanu amau kum cing nai lo ai te 60 suak ve maw. In a taktak tua zong ah hih thugen na na ngai dih te khang thak ten a cin ding in ah zong na na heh kei in la gen mai lel ning in ah. Denin ka gen loh ding ka teltel le bei dek tak ai te. Zomi Innkuante zong kisam. Tedim min tawh kipawlna zong na na om. Tonzang lawm cihte zong om. MZO maw, Malaysia Zo Organization zong om. In tua bang teng a vek a kisam ai ve. A hong pai gai mai ve. In tua a Zomi Innkuan a na omsa ZNC LA ci-in tua zong Pa Kimte hin. Pa Kim bang thupi ka sak a tua bang amau mangngilh bawl pah ziau lele. Aw, hiah a thahat khat kipan ding hi cian ah cin. Tua tawh buai tultul nawn lo. A hang tua dan a kipawlna a min dang khat ka na pulakna a hang bel tua a Ciimnuai kipawlna zong om, a Tedim zong om, tua cia Zomi Innkuan zong om ai cia, ZNC zong om ai cia, tua teng khat peuhpeuh zang leng a dangte in langbawl pah lian ding cih kimu sitset ai cia. Hih na kipawlna uh a omsa teng hi cin koih nin zong kido tuan kon la. Kipawlna a min thak khat phuak ding hi hang cia ka bang ai a ka thusun masak ai cianga hong kimang pah hin. Tua Pa Kim mah ka gen nopna hi na. In nangmah in president hon sem pah in hon ci pah ngeingai e. In ahi hanga ka lungsim ah bang hong om hiam cih leh minam kipawlna aih teh taltak i thupitsak kul. Pa Kim, nang president sem in. In ken secretary hon sem ning in ah, secretary ka sep hangin nang sep ding teng zong sem mang lel dingin patau ken ci-in tua pana hon mang uh. In Pa Kim in president sem, Pa Tuang Thang Lian Tuang maw, gamlai Hatlang. In aman Siamah Nuampi nu hi, tun Emmanuel a ko kiang a maw. A pasal ka cihna hi. In tua tegel bang maw, papi ka pa gual mah hi napi in ah, gamlak pai ning cia ka zot teh hong kithawi limlim in ka mitkha bang a mu in, a taktak ka khitui luan hun tam peuhmah lungdamna maw, hon muanna uh hanga tua nga kei thahat mahmah in camp bawl ding banga, Dengkil camp bawl ding banga va pai in Kawlte pau kawm leng oh mit chiah ci deng dang lo diam a ta. Khuambul va phut sat ngiat temtawng tawh. In tua ka ciah lam uh cia guang zu sesen khua dam peuhmah bus stand a lah mi tam zihziah in, hotel, bang a niang tuisai dan ahi likliak a ki-um khol lo bel thum khawng omte hi cing tua bus stand ah. Tua ka ngak kawm uh a kiling kauhkauh pian Pa Kim in, Zokhai aw, nang hi gepgap ve teh an cin nui thimthiam a lungsim ah a gen nop thei lian e, amau gel kekkek bang Zangkung khawng amau Pa Tuang zong amah Navy pension man ai tam ah Pa Kim zong, siang gen leng Pa En Za Lang tate cia amau Zangkung khawng nuam masa mahmah zu san khawng bel, a u thu nuna ne hi na amau bel zu ne gawp a hi gawp na mah hi kei ah tua khua dam hon sa lua in kei lah hi gepgap lua hon sa hi cia ken tel pah in. Aw, tua hi le pet khat tek vai kha ni kei zong hon dawnpih ding cin. Nuam mahmah e, a nuam nau kang muh cia ka khitui hong luang e. In tua ken pet khat ka hih suk le pau pah sansan. Kha Siangtho hong lut lian a. In zu ne ngei lopi khat in hih suk lian le bel kam tam gawp amau nuam sa lua hi mai. In ka gen kik uang teh Pa Kim le Pa Tuang phawk ngaungau ing e. In tua a masa bek a dangte tawh kithuah lo ka cihna lo maw, kinak thuah lua. In ZAM i kipat tung banga nih hih mipi mai-ah, i online pana i live a ente zong tungah ka phatna ci pah ni in ah, ka khuapihte, kei tawh zong a khangkhawm pian Kap Mung, a UN min Kap Mung, Tun Za En. Tua ciangin ah khuasakte, khuasakte, Singunau a teng, Lian Mun Vung, Mun No maw. Amau tegel HIV positive hi in, thong pana ka pusuak tunga a cihna ding uh thei lo, na la sem zo nawn loin, muh tawm ne ci pak ni. Haksa mahmah uh. Kei tun ma kamphenten zong UN ah lai na na gelh saksak napi in na na awlmawh ve lo. Tua cianga hon gen uh in, hon gen cia, lai gelh ni cin. Pasian in sathau hon nilh peuh leh ka lai gelh tua a midangte lai gelhsa a hoih zawi vet lo. Ken zong thei, Mangpau ka siam vet loh lam ken thei lel. Tua nga kei zong dena khupi cih dana hih tengah i zinte ciah mengmeng le ute. Amau a ding lungdam kohna khong khong pan a Mangpau tawm bek tawh gen kei leng hai on sa lo dia cia maw, tun cia ite bel ka na vak pai. Ina tua tegel lai gelhsakin keiman paipih to. Eli Eldaka kici Melbourne ka khua ding bang na hi zaw de nei tua nu. Melbourne pa ang pai. Tua hun lai a protection officer a neu note pawl hi. In tua kiang a peto, hoih taka peto in. A thai ciang an sam pai in 520 tua khon piaksak e. Kha khat 520 ta pia i ve mi khat ciam maw. Hi ta bel hi ci. Ei la, inn sap ding khong a tul val man mah a ki en i pa a thong ai cia. Ama ba, inn sap dia cin loh cianga koi noma zangsak pak ti vo cin kizatsak zel e. A taktak ZAM innpi tua Jalan Chu Cheng Khai maw khi maw thei keng ken tua lai na Jalan Chu Cheng Khi ci ziauziau lelingin. Amau UN zumate khan Chu Cheng Khai ci kankan in maw. Tua inn sap ding cing lo a amau gela tua ka piak hun tam mahmah e. In loh kik bel loh kik sam maw i ZAM sum mi tu lai pau le mi i khem zawh zahzah tawh loh kik cih di mai lo diam maw. Mi khem on cih ciai te mate. In tua hun lai a la pek 10 bek maw member fee. In kum sum ding 50 cin a refugee section kipat cianga i sum bel tawm cih taka a tawm hi mai. A kipat cil ni bang u Zamza long pai ken ka heh suak pianin. No PDF te pawl, no ZRA te pawl, kei tua tawh buai vet lo kaih ciam maw. Khasia pian kaih ve. U Zam Dal zong ka thaguipi laka pakim tawh ai ve. U Zam Dal in ko Cinpi tawh, zong topa inn ding hang tua area sukteng, UN nuai sukteng zongin upna i cih zong ka sunga, ka khut sunga sum 300 bek om ai ve Mali sum. Tua ka meeting uh pana ka kikaih khop uh hi liang ei. Tua nangawn Papau in na sung pan 50 ama a sehsuah cin a lawmpa panna mah ci leite sap lo dia 50 an pe luau in. A tua 50 tawh a dang teng tua meeting kah teng laka a pe lo hun khat hong om pah malamai cia maw 10 ta ka ciu. A kigawm a 300 bek nei e. Tua sim tiuteu in Cinpi tawh ka kheu tawh inn sap zong maimai lo ka zon zong uh tul man nuai en vet lo pah e. Khut sungah 300. Tua i ve upna i cih ma nupi pawl na umna vua. Na um bel mawk ciakciak in um taktak lo na i ve vua. Upna i cih tuate hi zaw i ve. Tua le, Jalan Chu Cheng Khi, a that nuai nung pen, lai dal kisuang deda in kisap thei ci. Fong mek suk giap pah maw ka mek le sen, Mali sente hin. A sen pau tong pau laplap in ken thei lo in Mangpau dan ka upmawh ci nei maw. Mangpau dan tawh pau luapluap in. IC na nei na a ci dan bel in thei ing in. IC nei lo, a yanga international ID. Khem bawl kul pian zanzan e maw. UN card bel a nei liuleu ta i sapi cia thong sung pana i thalawh ci pak om maw. A tua le amah hon muang bilbel e, amau Christian na na hin maw. Christian lote na na heh kon la maw. I Christian zong a thupi tuan kei in den khawng te zong ka gen siat gawp mel thei khangin. En tua le kiho kei in a hong pai nung ci miau e. Inn sap masak nading le deposit hong pe din hong pai nung cin. Nui hong pai le en bang pe ding ci, U Zam Dal phone set. Na khawl lo phone ton kio sak sin aw le ci. U Dal in phone set in Tua pa U Dal min ka theih sim hi lai ve, Steven ci se hi ve mah. Steven ing cin, a nupi nu in kei hon ho phei kei, a phone hon piak banga ken Steven in tua ci, ci le. Kua a Steven ci dektak a hong om e maw. Aw, U Dal zi, a min a zi bel i liang ken. Steven na na hi gige maw cin. Tua pa a vai ol dan, hon nau bawl dan uh le hon muan dan uh maw. Tua na na ngak vo cin amah hong tai vingveng. Tua deposit ding, tuate i khasum masa ding, Pa Kim Cinpite sungta makta tawh a lang tuak phial a. Hong lem miau e maw. Pasian vaihawm dan zong. Tua zong bel Pa Kim in gen tangtang thei in. Hi Zo Khai a khut sungah sum 300 khawng bek om tawh 1000 val man hong en mawk in i cik zep peuh mai vet. In a hong lemto hi miau e Pasian in. A hang bang, kei kipiakkhiatna le tua ka gei-ate hon itna hon muanna hang a neucik bek a pai ve. A taktak hih minam a bawlpa hang ahi ve. I kisap hih minam a bawlpa i Pa Pasian ahi ve. Tua hang hin tua pana kiphuto ngekngek in a tua meeting ka kahpih founder a kici thei, founder khawng a thupi loh dan maw. Tua ka founder pih teng tua meeting a, a pai teng founder a kici thei hi ven maw. Founding member ahi ve. Tua teng mah in online pana hi ziahziah ta. A min bel gen kei nin amah bel na kisuang peuhmah vakin a maisak khin ing in makai i septe a hong kinawk dan. No zong na thuak toh dih maw, na thuak zawh semsem na dih uh ka cihna hi zaw in. A tua ka meeting pihte nangawn mah in online pana tua lai bel Facebook khawng en na khat nai lo in, Yahoo group, Ginmang maw, Ginmang, sanggampa Ginmang in a bawl Zomi Yahoo group cih dan khat hin tua. Zonet maw. Tua tawh, tua zawh te bel thawn tuang in, Zomi minam group cih na kei bang admin an koih lenlan in. Tuate pana ko cih takan ko, a mi khawng phuak tawm in Australia ka len khitna dong a hon pheh uh e maw. In, a ya tuate nan khaktan zo lo, a hang bang hih minam a kem a bawl Pasian in i taih cianga tuate hon thuak zo sakin, pawlkhat bangin thuak zo lo in peuh a na tawtawlh zanzan khawng zong om thei in, sum lam khawng a tai hiauhiau zong om thei maw. In, tua huna ka thuaknate uh a taktakin ah bangmahpi hi kei in, i Pasian in hon tonpihna a lamdang lua hi zaw in, tua teng sut nuam mahmah napi ing in i hun zong toi lua. Tu zan, zan khuavak ka gen leng zong a bei lo ding a. Tua ka kipatna kiukiau a, i Pa Kimte, Pa Tuangte, Pa Paute maw, Thangkhawm Paute a kipan in hia, U Dam Dal tuni ang pai lo bel non na phinsak un la. Ai a kei bel nidang bang nawn lo. Hong kilam gawp ta. Dik mahmah ta. Ka ci ha kei gin lo ngei het lo e maw. In, tua teng thumapi ci ni ai mata. Tun kipan ni ai thugen. Ut tak nau le. Sia Khuppite zong thupi ka sak mahmah hun neh sawh ngiat lel. Hun tungah thu nei hi ve aw. Tua ngiat dih ve maw. Thuak zo ngiat ding, duai ngiat ding. Minam makai ding. Te tua ci ngiat ding. Tua sa a sen sang zaw lai bang om lai. Tua pastor tam mahmah viang maw. Tua minam makaite sang a duai zaw lai dingte nai voi. Na na haphap zanzan kei bawm. In i panna peuh i kitheihpih dia i ki respect ding thupi sa ing. In hih tenga siate tengin advisor sem in veng hausa teng, khua hausa tengin hih bangin na na pan man uh a, i ZAM tuni-in ah kum 20 tan bang Topa non tonpih thei in ah kuamah dang hang hi tuan lo, nangma hang tek vive hi cih tua a masa in ah ei le ei mah zong i ki motivate, kisatsuah, kilumsuah a i hih din than pe nuam ing. In tuni a kong paina bel dena kon gen mah ben Pasian phat ding ngiat a hong pai. Note tawh Pasian a phat nuam ngiat a a hong pai hing. Kon gen dia kon pattah dan ding hunte zong kum 20 sungah tampi tak kilamdang. Tua hun lai-a ko dena na gente uh, bylaw te, policy te ko nei se lo. Cina delh ding, kimante delh ding, i hih zawh zah huh ding, i hih zawh lohte hih zo lo hi lel lai ve maw. Tua tawh a kiding hi lel e. Ko thu khong khung deuh dau vet lo. In nuam peuhmah lel. In a kei zong a tua hang zong a peuh hon phinphin om thei in nang zong hong kitua ci ngek bawl laih cianga ana sian dan khong a u khi ti peuh ci mawkmawk e maw. A hang bel Pa Kimte, Pa Tuangte, amau vice president, president ahi hang uh a ka thu hon nial ngei vet lo e. Hon nial uh khat om e maw. UN Zoom ah ka pai ding cianga, pai kei ning, ka mipih tua huna ei mi registration ka bawl uh ZAM tawh 2700 phata in. Hih 2700 teng UN panin ah minsanna na piak kei dih uh leh pai kei ning va ci. Pai lo pah, February ni 3 ni a hiam khat hi, 2007 maw. Tua pana ni 6 nian sam leuleu. UN uliante nih bang hong hawh suk e. Zoom ah ut lo. Tua ciangah ni 8 ni hi ci ngel ing en hon sam to. Tua a Brunei pana hih lam khempeuh a len Doctor Volker a kici maw, Volker Turk. Tua a lian bel a om laitakin putek talkolh ngiaungau khat hi a. Tua in hon sam to. A Zoom khan sungah ka lut phei leh zong hon en vet lo e. A laptop en ngiangua in tua leh, "Ei, nang kei hon sam maw?" ka cih leh, dam takang kihei phei in, "Na pa dinmun tawh hon hopih ing. UN ulian in hon tuat vet ken, na pa dinmun tawh hon hopih ing. Va pai in. Na pai kei leh na Zomi community nangawn in resettlement lamah maw effect ding hi, sukha ding hi," ci miau ve. Ka dip hong sagawp. A bang hang ka community sukha mawkmawk ding, ken amau a dia diangdiang a cih leh, hi lo. A makaipa in UN te i resettlement nial leh tampi tak lawh ci miau e. Tua pana inn mai-a U Hang Kapte, Pa Kimte na mau, ko tua lai a UN nangawn a a kizui to lanlan thapai ve ong in. Non na ngak zihziah e. Mai puam leulau sa ci leng vel, kei bel maitai ngei sam keng in. Puam leulau sa pusuak phei in. Pa Kim in bang bang ai le non muang kei ta zong in ah va pai mai in. Hon ci hon pum sawl ta uh e maw. In meeting sam in a pai dia khensat mai. In pai kei leng amau nangawn leng thei lo ding ci ta i ci amau zong hong lau hial ta. Tua dan challenge na zong a om zeuhzeuh hoih bilbel e maw. Om suak leng zong tu bang khaw a Cheras han lam khawng ah ka man khit na mel zong kithei lo in. Tua lai khawng zong hon suam nuam a om lei lai sam hi e. Bangmah hih lo a maw. Hon suam lum nuam khawng ah ka man khawng ah kipia uh, thautom khawng kileisak uh ai ve om e. In cih bang dan khawng teng a kithuak to hi. Pasian in i pil loh teng mah, i hih bangbang teng mah tawh a man hon zang to lele. In ka pilna bel a om loh dan, tua lai-a ka laigelhte ken tampi tak a fal a ka neih lai, ka et kik le kei bang hi ci ci ke. Gelh suk gawp mang e, ai-a amau hoih taka attention pia bang hon sam ngangngang uh e. Tua hi lel mai ve maw tua, tua hi leh i kisap bang ai-a pilna sanga Pasian na hi zaw den kei e maw. Minam nasep nading hi ta leh, Pasian nasep nading hi ta leh, pilna sangin Pasian. Ai-a khat kong thum nop bel om. Pawlkhat in Pasian bek hon ci leuleu in, a mipilte thusinte, hih a leitung nuntakna khuak paiziate, lungsim kha paiziate, cidamnate hon awlmawh nawn dek lo leuleu. Amau hong tawntun le bel phamawh lo in, amau zong hong tuk thei zanzan e maw. Zomi sungah tua in hon susia mahmah ite, nupi pawl hoih taka na lunggulhnate uh Pasian ap masa din, tuate Topan he ci ei ci pan ding e maw. No Pasian dong nai lo pia, tua thusuak hi ei ci maw. I minam a damsak dingte laka nupi pawl, thuhat, thunget hat pawl kinaksap lua, nong paikhialh vet loh ding. Ma khawng a am tuk theite khawng peuh lam zanzan nawn lo ding. Hon hualgawp. Kei zong khat vei hong kihualgawp ngei mah e maw. Ki-am peuh mah in. In i gen nop bel ciamnuih tawh i zop hanga ahi mah hi ei maw. Zion nuniangte Pasian dong masa dingin, tua takteh Pasian hon lungkimpih leh ko a nial ding om lo, ka ut kei le bel hon nial veve ding. In, i Pasian kisamang mah tawh guai. Tuna i UN vaite hi ta leh, resettlement vaite, gam thumna paina vaite hi ta leh, nidang bang nawn lo, kigak mahmah ahih cianga Pasian tuna hi a i siate teng zong na na heh kon la, i Donald Trump pia pua bel, no Pasian sathau nilh hi ci tangtang e maw. No a taktaka na et uh pen Christianity le Islam ai ve na et uh. Mihing en ding e. Mihing na et uh leh Donald Trump peuhmah mi gina hi lo e. Big book. Ama hanga i mite gamnuamah palik galkap delhdelh nawn lohna a, a tung ding bangzah khawl, bangzah tang ciak cihte bek i ngaihsut kul e maw? I tu laitaka i Pasian thu cihcihte bel zuausan pian vive hin. Pulpit khawnga ding lanlan inah, Pasian thu gen lo, hotkhiatna thu gen lo, vantung gam ngah nading ziate, zia hoih, zia phate neih nadingte kitawsawn lo. Hih pulpit pen ki-ap nading, den khawng tek zong ki-ap nading khawng sam mai thei ka e maw? Ki-ap ding bang sam leng nuniangte hong masa pen lai de. Guai siate, Kawlgam pana na sapte uh taleh, mun dangdang pana sapte uh taleh, ki-ap cih khat om den kei maw? Hoih tak ngaihsun vo maw tuni, i Pasian mai-ah ka gen. Topa hon mu teh. Pasian mai-ah ka gen. Hih teng ki-ap nading mun hi lo ve. Pasian thu genkhiat nading mun ahi ve pulpit maw? Na ki-ap nading, i naute ki-ap nading pen a lungtang sung e. Tua hi ei. Zomite i khelh thapai maw? Pai lunlun in, a zingte pai kik leuleu in. A mai khat ciang a crusade bawl khat hong pai, va ki-ap leuleu e. Tuaten bang a deih uh hiam? Hih ci-in ngaihsun tawm ziau lecin kithei e a deih uh. Ka laisa hian uh. Ki-ap hi lo maw? Piangthak tai cih ding dan khawng peuh i ut man khawng hi le kilawm e maw? Tuaite kua man ki-ap din sam nawn kon la, dente ken kon sap le bel hon maisak un la. A ki-ap ding khawng samsam lo ding. In, na omna mun pan Topa in hon it ahih teh, tua itna, tua hotkhiatna na na la o. Itna tawh. Ui khat in saguh pet nuam mahmah e maw? Hoihtak pia lecin pet dia. Deihsak lua kisa na den le a lu bang khavang lak le kamsia lecin tuk lian nei ve maw? Tuate nasa tai vengveng ding, hong pai kik ngei nawn lo ding. Tuate pastor-te, pastor hong suak pak ing ei. Non na maisak un la maw? A hang bel ka vei mahmah ni lo hin maw? Tuni a dena khupi cih dan a maih ka tawi sung teng kei thu ahih ciangin ah, non na telsiam un la. Tua lo a kote pawlpawl, no minam vaite hong kicin, kei bang a minam vai nawn lo lua kisa, a piangthak lua kisa ka ve maw? Ai a kote pawl in pulpit ngah thei lo ve, ngah lo ve. Tua ahih ciang tuni sundante pawl khawng bek pulpit ka ngah hun uh ahih cianga, i mipihte Zomi ngiat i khantoh nading, i nuntak zia i kikhangkhan nading ah pastor-te khut sungah za ah 70 bang kihel zanzan e maw? A hang, hih tengah na din phei ziuzeu a, halleluiah na cih bek uh bel, en nai khat khawng i gengen sanga mi lawp zaw zanzan e maw? A hang om e tuate zong. Tua ahih teh Numbers gamlak vakna 16 sung en suk leucin, no le no teng hong ki-el kei nak leucin maw, pawlpi tuamtuam a om a hangin ah, hih teng ahi va Pasian hehna, Korah, tua Pasian in leikam ka sak ah na na simsuk leucin valh tumsak ek e maw? Tua hun hi nawn lo ei. Pasian in meikuang khawng khia hon hal zanzan hun hi nawn lo. Ai ah tua tawh a kibang dan, gawtna, tuahsiatna, samsiatna i ngah ngekngek veleh, hih tengah i mite, i tate, i naute. Zana, zan hala Sia Tuang Pu a va pai bang, Sia Tuang Pu bang a gen siasia na omte uh ah, khat veivei i mipihte zong pastor-te in hoih taka biakinn pana na na pattah ngiat ding uh. Makai khat i cih maw? Aw, gentehna no khat hon gen leng, mi khat in phone hon set ai ve, ken zong tel mel nai lo, kei lawmlawm non theih loh, minam it ci a peuh ci mawkmawk e maw? Amah individual a kici mimal, mimal le minam tua i telsiam mahmah ding kul e. Ei mite in tua tel nai vet lo, tel thei lo. Tua hanga zong bel khanto ding zah kikhangto thei mahmah lo hin. In pastor-te in pulpit pana non gen tangtang, tu pa kipan non hahkat uh bel, i tate, i naute, uzaw zahtakna, i nungak note in pasal, na pasal ding uh ngai mahmah ding, zahtak mahmah ding. Na hih zawh ngap kei leh nungak siangtho in om leucin hoih zaw e maw? Tua mah bang zi khawngte in, zi khawngte pau kei un, na lutang hi ung ci a zi khawng khuang dana a tumtum dingte pawl zong zi nei kei lel leng hoih zaw e maw? A tuate zong pulpit pai kigen a kul e. In minam makai hitaleh, biakna makai hitaleh, i mimala amau hong don zo lo ding. Amau cih tun ei mi sungah unau sanggam beh le phung sung nangawnah ama cih bangbang he aw le i cih laiteng amau tawh kipawl thei. Tua bel hi thei nawn kei i cih lian le amau tawh kikhen. Tua mindset ciang a om lai ve Zomite maw? Tua hi ciang gamdang a tungte in thupi muh vet kei vo maw? Mah khawng a hong hong kinei a, hong pai lanlan uh ah, maw, sipau cih dan leh ken tel peuhmah e. Maw, sipau in ken tel lua e ci-in a lu bang pei vatvat e maw. Tel ing, pawlkhat maw. A vekin bel tel keng. Ka telte tel selsal ing. In gamdangah innkuan a lamthak ding, a nuam mahmah ding, palik galkap kihtak nawn lohna ci kei hong tungin sum tawh hong buai pah uh e. Nupa hong kitawng pah, nang a lam bekbek khak, kei a zong khak ning ci, ban kat nangawn khen tun, tupa kipanin ah, Australia hi ta leh, ma Europe gamte hi ta leh, America khawng hi ta leh, na tun uh leh ban khen lo ding. Ko kiangah ban khenna tawh piahtana a piang tampi tak om. A zong na za uh hen, poisa keng, a man mah hi maw. Hih tengah za tamte a dia ka deihsak hi. Tuate hong pai lai ding khangthakte a dia. Nupa hi in ban khawng khen ken kan cih khawng. A khen tak cianga, tate a teng a zi a lut. Tate ahih cianga maw, kum cing nai lote, kumpi in a huh na piak sumte. Ama ban a sum hong tam. A pasal in na a sep leh, a pasal ban ah tua a nasepna lut. Ahih cianga, hih kei a hi, hih nang a hi, kici ta uh. Sum khakna pana hong kitawng uh. Tua pana nupa i kitot nak leh, min sum tampi a ngah zonga thupha a ci phial zong ken bel samsiatna i a kipatna hi pah. A ci kai ve. Damdama hong hi to in, a cil lam bel lem thei mah. A tawpna lamah piang nawn vet lo a, kikhen lawh phialphial khawng om lele maw. Tua takteh kikhen lawh tate tung pana zong sum ngah uh ahih ciang tate khawng kituh bawl cih khawng zong om e, mulkhimuai pian lele maw. Tuate a tua sum khaknate bangte, sum len nuamte hong kituh uh cianga, a pasalte hong zahtak nawn lo, a zite hong zahtak nawn lo, tate mai mah a hong kinial uh, nang bang, nang bang kici ahih ciang, a tate nu le pate zahtak nawn lo. Ka tapa ka thugilh hon nial ngei vet lo. Nangawnin ka theih loh kal a lam na pial man e. Tun kum 24 a pha ta hi in amah tangval. Tua nangawn maw, mite mai le kei mai-ah ka thu hon nial ngei vet lo, ka mai-ah zong maipuam hon lak ngei vet lo. Ai-ah kei kigalkap vaisakin mite san a pil zaw kul. Kiphatsakna a lut a ve tua taktak huaihamna e maw. Mite san a pil zaw kul, bawhlung zong mite san a siam zaw kul, kideih taka Mangpau khawng kawm zel leng pressure pia gawpin hon mangmang dan ahi ah ka muh lohna pana a ut teng na na hih pah e. Tua thei lungtang kitamzana tua thei ta kaih cianga a nau teng thum lem mahmah e. Tuna ka zuau hi lo e maw, Lilydale High School ah top school, top student a pang gai oi ve thum a maw. A hang ka, a u tungtanga ka lungtang kitap zan na tengin amau ka pattah zia dan ding thei e maw. Thei zaw diak e, tel bel tel nai keng maw te. In, i gen nopna, pastor ten i nu le pa zahtak ding, i pasal, i zi, kizahtak ki-it ding, tuate mah hi, koi mun, koi mun tung ta leng. Tua lo a khawng a, a lian zaw maw, a thupi zaw maw, bang maw te, thupi sa vet keng kei ban maw. In, tu laitaka i minam hon sunawngkai mahmah online tung bangah. Kei bang ka tu angpomte nangawn in peuh hon ho nawn lo giap cih khawng om e. PDF hanga maw. Hoih tak ngaihsun un aw. Hih tu laitak hi tengah panglua kisa in hih pa ma tualzang khawngah i kisat lum mang gai zonga Kawlgam kikhelna bangmah peuhmah lawh lo deihteh kitawngtawng nawn lo dinah pawlpite ka hon gen un biakinn ah maw. ZAM a kipat cilpa kipaninah kipawlna khat i a cianpiakna tawh kipawlna khat i kamkaih letna tawh a kisem hi vet lo. Kuaman zong sum tawh panpih vet lo. U Go Sawm Khup zong hih pana ka gen hi. A nua cianga a khuan a yi hong la in ahi tengah a hong hih uh ah Palian Hang Khan Lian zong hih panin a challenge ing e. Za ding ai ve tun. Za buang in te maw tawh i online te. Tuni peuh a beng ngong cih sim. U Sawm Khup te, Palian te, ki-awisa e, ken. En piakkhiatna, innkuan bangkua sung nangawn supna tampi lawh lianga i kalsuan tohpih amau a met la. In tua hang ei minam hong kitamzan gai lele. Zomi innkuan, Zomi nam nite khawnga hong a met hon la uh. A Zomi taktak maw cia i ngaihsut le tu nuanua cianga Chin khong peuh hong hi lel tak lai uh e maw, palian bang. In tua bel kei nainganzi thu a gen pak ka hi maw. I minam Malaysia a Zomite a dinah nambat khat, Zopim PDF thupi kei lua, bangman lawh zo kenteh, zong hon lawh thei kei. ZRA, ZRA EC maw bang maw ci, thupi kei lua, hih tengah bangman lawh zo, zong kisam khang. Na kisap uh bang, hih tengah a khang i tate lam a pial loh nading tua. Gamdang khong tung cilcil a, ei pau khong kawi pah dawidawi cihte pawl hong pian loh. Kei ka tate, Topa aw, ka tate ka cin maisak inla, nangma tate hin. Tu dong lai tui pau sit mahmah e. Tua zong kei hanciam hi lo, a nu hi zel dia ve maw. Numeite thupitna. Hi na. Hi lua, hi lua. Hin. I tate lam a pial loh nading hi lel sak un. Kitawngtawng sak nawn kei un na pawlpi mite uh. Tuate zong hong kikhawm ngei mel lo a, tua online a ana khatkhatte hoih tak na veh kei uh le maw. Na theih loh kal uh a mental health issue nei a ki-u khat khawng na na apcip thei. Online khawng a, a lim ciak lote a man nawn lo ahih lam na na tel khinkhian un aw. Ahi petmah. Kei zong man nawn lo pianpian hi ding kai ve maw tua le. Hi in i bang a philosophy gina zong nei lo. A tua dana i veizah nadinga Pasian hon piak talent kithei lo. Bangte pawl a dia Pasian talent hon piak cih kithei lo a. A ut a nuamin dawk nopna maw, ama sanggamte, unaute panna hum nopna maw, teng tawh online a kitawngin nung lama kong pai a ka heh a suak mahmah khat ka zak ciah gen nawn vet kei vo ka cih. Jalan Kuching, ai na, Jalan Kuching a PDF te le ZRA te kisat ci se ai ve. Hih tengah a om le zong ang tua dante pawl, a den khawngte hoihtak ki-interview vet in a maw. A ngam mahmah na le hoihtaka systematic a enrollment bawl ding, Malaysia kumpite i theihpihna maw, recognition bawl ding, boxing te tum ding. Nu le pa dinga sum ngah ding hi lai. Na gualzawh toto le minthang ding hi lai, tua Joshua Van likluk dan a maw. Lungkim, lungken lungdampih lo lo hi ngei ei mi lo vai cia maw le la. Ai a ken hua lo, tua bel non tel diu maw. Mudah lo. Leuleu sapa ko kianga Khalkhate, ei mi sanga nuam zaw na sem khawm leng maw. Ai a, a zawh thawh sunsun om le bel thuak khak peuhmah ciu in maw. Kei bel hon kihtau in te kei tua sem leng nuam peuh. In ken hua lo e. Pasian in mi a hua mawkmawk dian phal lo e maw. Tua cian a, i ZAM lungdam kohna nia kon deihsak belhbelh kon puak theih sun cinin i tate lam pial lo ding. Online ciang tawh buai lo ding. Mi tawh kitawngtawng, mi tawh kinialnial. A no mah zong maw. Pawlpi vai hi tan le. ZRC vai maw, ZAM vai tuate tawh kicihcih kul sa het keng. In semkhawm. Tuna hiah, Pau Mak pa bang, Piang Mangnu pasal. Makai a na na om ben ban e maw. Thupi luai leitung neu mahmah lelem maw. A ZRC le a ZAM khong kido gawp hi leng. Sungta makta nangawn a kiho lo ding cih khong a piang thei lo thu e. A tua piang thei lo dingte a piangsak tantan Zomite i bilbel liang e guai. Lamdang peuhmah i, ei mi pil dan maw. Kei bang tua dante ngaihsun lo lua kisa, hong kisap masak 2015 hi ci ingin ka zuau le nan na maisak un la. Ka zuau si le maw. En tua, na nang, mate. Na nang te lawmta teng bang tawh. An khawng ne khawm hi thiat ma China thawng ah bia khawng hon tah tuttut za lai. Ne lel vo, dawn lel vo na du le cin. Ka cihnopna, i panna tekah citak ding. I minam itna tawh pang hi peuh ding e maw. En, hi thei hi le bel, kigawm ngai leng, i nasep nuam e. A minte phiat a kul hi lo. Ko ZCR la, ZRC ah, hi teng, hi teng nei ung e he, vo, cia kipiak cih dante hi lo. Hi dan in ah, kisem khawm le le, coordination, collaboration, ci lamlam in, kei bangin thei nawn kei liang e. Sem khawm, tua i sep khop tak tong kiphel hak e. I galte, tun i galten i hakuat Kawlte pau kawm nin. Hon suk na dia, hon tai na dia, hon gepgep kim lai, a panpan kim lai a, ei i kigensiat lian le tua hong kithunsuk lian e. In tawlkhat bang bel buai man peuhmah cih dan khawng hi in maw. In kei om sung nangawn, a ZRC, a pian ma nangawn a, a kibuai peuhmah hi. ZRC a om mana buai zaw tuan lo ka cihna. Tua hi ciangin ah no zong kisuang lo ding, ZM te zong kisuang tuan lo ding, mate unau khut kilen khawm ding. I sep theih lohte koi tua na na huh pak vo, tua lam mah no a te om zaw deuh in cih dan a kipan. Nuam lele tua dan. Ei a kigal bawl, kinuak bawl, ki-el bawl cihte bel innkuan sung nangawn a tua dan om leh, unau sung nangawn a tua dan om leh, khua khat, khuapih sung, beh khat sung a tua dan om leh, a cidam nawn lo ahi ta ve. Tua a cina bel a dam nading i kisap, i pilna tawh kiniamkhiat a kihopihte, va kithumte, kimaisakte hi vet lo. Pasian hi ei tua. Tamveipi ka hanciamsa hi na. Ai zong a gilo mahmah dan a tuat cip sa ten bel zong a um lo zong om thei in cin. Kei gilo vet lo, nem mahmah in Pasian thu khawng zong um mahmah e. Ka upna zong ken tu non lak khin e, hon gen khe khin e maw. In no zong um un. I mawk diandian tawh a lem loh hun om hi maw. Nute bel amau exercise zong kisam ahih ciang maw. Tua hi kei leh nasep ding hong kilet khansak nawn lo ahih ciang maw. Na diang ziahziah ding thu ngen mang poi kei. Nungak tangval nupi la papi la thahat laiten i hih zawhza hanciam ding, na sem ding. A hang bel gamdang i tun zongte na sem nuam lote poi peuhmah hi ve. In kum giatgiat bang bel Centrelink nene khong zong om veve sap in maw. Cihnopna ei i tax, mi tax a nete ut loin ei tax mi tampi in a nek ding ut zaw leng. Tua hi ve khantohna mate. Tua hi teh kitotna, minam vaite pawl, pawlpi vai kitotna cih dante pawl. I pawlpi mi tek a nupi, a papi, numei naupang dongah na na thu zawh sawm ta peuh un, i Topa min tawh. Tua hileh Malaysia bel a taktakin a Zomite kipatkhiatna bulpi hi in. I khualamate khong civang hoihtakin a gen vang lak leng tawlkhat bang U Kam Lian. U Kam Lian aw Zomi ci ci sa pucin a, hiteng, hiteng, hi danin a lobby na na bawl un, project suai un ci leh. Zomi na it leh hong ciah ve ko, ka khuak un ban kei un ci leuleu e maw. Hong ciah ding hi leng ken hite hong gen lo ding e. A hite ken hiteng pana na sin thei kaih cianga hong pia sawn kai ve, na zat nop kei uh le bang i cih ta de. Cin. Tua dan sepkhop theihna dan om lo, ka gen nop bel i gamah kisen niam mahmah. Tua sa hiteng kisen sang zaw. Hiteng sanga gam thumna ah a zia a lampi a zawi man i tot kei leh kisang zaw vet lo. Hiteng a nuam penpen hi zaw lai. Tua hi, tua hi teh Pasian bek mah a gamdang, tun hiteng zongah ka muh kiaukiau, gamdang a kin nawn vet lo a hitengah a lem mahmah Pasian thupha sang tampi mu kaih cia. Tong ka tawldam peuhmah nuam, nuampih peuhmah ka ve maw. A gamdang tung khempeuh nuam a sai peuhmah lo. Gamdang tunga thong a kia lian, thong kia tawh a kibang lian lungsim thong pumpi mahmah nangawn maw. In tua zah a haksa a sa mi tampi tak om, innkuan kitamzan, tate le nu le pate kikal buaina piang, tate lawm le gual tawh buaina ci a kipan maw. Hin hite khempeuh i phuttanna mun, ahih kei leh tuate khempeuh i a mei a kuancil nading mun Malaysia hi. Malaysia pan hong zap siam peuhpeuh leu cin, i ta i naute hong pantah siam leu cin, gamdang nong tun uh teh a tung masate kimai etek kul lo lele. In pawlkhat bangin ko tung masa hong dang zan diak a hong tung naih teh cih dan a en niam nuam pongmawk in gam thumna tuate ei mi sung bek ma om. In amau pilna tawh na sem ta, na certificate tawh nang i kivakna a gentehna nang certificate hi khong pa na ngahte mahte a kizat theih kei leh zong a kingah theih nadinga course note om lele. In ei mi bang tuna OC cih maw, Kawlgam a OC te tawh kikhai lua a, khasum hoih mahmah. Nai khat 50 valval khawng a ngah nih le thum kinei ta e, Melbourne bekbek nangawn a maw. Tua dan bang ai a, a siam na sa teuh ma teng pana tentan tawm vei kah in certificate ngah ciang a hoih taka na sem thei, tung baih tung masa e, bang e, kua e, tek e, om vet lo. Ei hih na tek tawh ma a kinawt diaih teh tua hih teng pan i ta i naute na na pan ta leu cin a Mali a i om sung a ding nangawn a hong nuam mahmah ding e maw. Tua hi leh i ZAM kalsuanna zongah nawngkai hong tawm zaw deuh ding. Dena i kithu, dena hi a report piaknate ah hong nget tangtang teu bang gen tek leng i pawlpi tekah, i khua tekah, i mapanna nuam semsem ding. Tua mah bangin a khat veivei na hawmthawhna zong om ding, kilian na sak, kilian sak lua, na sak luatna zong om peuhmah ding. I muhna, i dinna kibang lo ahih cianga Tun kei non et to uh ciang a pi khat bang sang zaw deuh kai ve maw. Ahi hang a hong tuaksuk leng kei no sang a niam zaw e. Hi na leh i omna mun kibang lo ahih ciang i et dan et siam kul e. In i pastor te zong hawm thawh thapai sap lo ding e maw. In pastor te khong khat veivei i nupite pawl in na na uk lo lo ding, na na hualgawp lo lo ding peuh. In khat veivei thusuak tawh i lungsim sungah Pasian in zong hon lo thei. Ahih kei leh Pasian hon lawh i sak khak zong om thei, tua tawh i pastor te i tasawn gawp ciang i pastor te zong lamkhial khong hong om thei. Tangthu tampi tak nei hi ve maw. Tua ahih teh Pasian mah zahtak ngeungau a kisam masa pen sa a, innkuan sungah, nupa kalah, pawlpi sungah, biakna pawlpi sungah, ZAM ah minam ah maw, i kisap nambat khat Pasian ahihna i theih kim ding a, i nuntakpih ding tua Melbourne pana kon puak ci ni.